Pentecostal jiu-baang aah! Baptist jiu-baang aah! Meih mbuo sienx Tin-Hungh naaic, maiv zeiz oix sienx daaih weic duqv mingh tin-dorngh. Meih mbuo sienx Tin-Hungh naaic, maiv zeiz weic oix sienx daaih liuz duqv yietc liuz nyei maengc. Yie naaic gaax, se gorngv zeiz nyei nor, meih weic oix sienx daaih liuz duqv yietc liuz nyei maengc nor, wuov nyungc meih mingh gorngv ganh dauh zoux haaix nyungc? Meih mingh zunh doz youh lungh ndiev zunh doz naaic, meih mv zunh Tin-Hungh nyei doz. Meih mv gorngv Tin-Hungh nyei waac liuz, meih dorh ganh norm jiu-baang mingh gorngv zoux haaix nyungc? Naaic meih mv zeiz weic sienx daaih ndortv deic nyuoqc. Meih gorngv se ganh norm jiu-baang naaic, ganh nyungc jiu-baang naaic jaax, wuov nyungc meih zien haic. Se gorngv meih zien nor, meih mv gorngv mienh. Meih zien nor, meih mingh zunh doz naaic, meih mv dorh ganh norm jiu-baang mingh zunh, mv gorngv mienh jaax. Se gorngv meih gorngv mienh jaax naaic, meih ganh jaax. Yie mbuox meih, Baptist maiv zeiz dauh dauh zien nzengc, yaac maiv zeiz dauh dauh jaax nzengc. Pentecostal maiv zeiz dauh dauh zien nzengc, yaac maiv zeiz dauh dauh jaax nzengc. Yangh naaiv jiex yie mbuox meih, maiv gunv meih mingh haaix norm jiu-baang, mingh haaix nyungc jiu-baang yaac baac, meih cuotv mingh youh lungh ndiev zunh doz naaic, meih maiv dungx dorh ganh norm jiu-baang mingh gorngv. Se gorngv meih dorh ganh norm jiu-baang mingh gorngv doqc gorngv ninh mbuo naaic jaax nor, meih ganh naaic jaax. Se gorngv meih mv jaax naaic, meih mv gorngv mienh. Meih mingh zunh Tin-Hungh nyei doz naaic, meih gengh mangc jienv Tin-Hungh nyei doz zunh, dorh mienh daaih sienx Yesu. Se gorngv meih mv maaih cong-mengh, meih mv haih zunh doz nor, mv dungx mingh, mv dungx zunh. Weic zuqc meih maiv maaih doz zunh, meih maiv haih gorngv daaih liuz, nzaaux ganh norm jiu-baang mingh gorngv doqc dorh mingh daanh naaic. Meih dorh ganh norm jiu-baang mingh gorngv se ninh mbuo naaic jaax. Meih hnangv nor haih hiuv duqv meih zien wuov nyungc? Meih yaac mv hiuv duqv gorngv meih ganh zien. Se gorngv meih hiuv duqv meih zien nor, wuov dauh dongh meih dorh mingh gorngv doqc wuov dauh ninh yaac hiuv duqv ninh zien nyei. Ninh mv baac oix zoux horpc. Yie sienx gorngv meih yaac oix zoux horpc. Sienx Tin-Hungh, sienx Yesu naaiv, mbuo haaix dauh yaac oix longc nzengc hnyouv sienx daaih weic duqv mingh tin-dorngh, weic oix duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov nyungc meih dorh ganh dauh mingh gorngv zoux haaix nyungc? Meih yaac oix sienx daaih weic zoux horpc Tin-Hungh. Meih oix longc nzengc meih nyei hnyouv sienx daaih weic oix duqv mingh tin-dorngh mv zeiz? Zeiz nyei. Yie hiuv duqv meih yaac oix mingh nyei, yie yaac oix mingh nyei, wuov dauh yaac oix mingh nyei. Haaix nyungc jiu-baang yaac baac, Baptist, Pentecostal, Church of Christ, meih naaic gaax haaix dauh naaic oix sienx Yesu daaih liuz oix mingh deic nyuoqc aqv. Meih gorngv ninh mbuo jaav. Se gorngv ninh mbuo jaav naaic, ninh mbuo mv duqv mingh mv zeiz? Meih zien nor meih ganh duqv mingh hnangv mv zeiz? Yiem naaiv mingh, yie oix meih zoux fin-saeng yaac baac, zoux haaix nyungc mienh yaac baac, meih mingh deic-bung lungh ndiev zunh doz naaic, meih maiv dungx dorh ganh dauh mingh gorngv doqc. Maiv dungx dorh ganh dauh baamh mienh mingh zunh. Mv dungx dorh ganh norm jiu-baang mingh zunh. Mv dungx dorh ganh dauh fin-saeng mingh zunh. Meih mingh lungh ndiev youh jienv mingh zunh Tin-Hungh nyei doz naaic, meih gorngv Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou aqv gaux aqv. Meih ganh zungv hnangv mienh loz-hnoi gorngv nor, gu'kuotv naaic, meih ganh nyei gu'kuotv naaic zungv fapv jienv la'hopv nyei ga'naaiv. Meih zungv mv hiuv. Meih laaic duqv meih cing-nzengc haic. Weic haaix nyungc aeqv, meih dorh ganh dauh mingh gorngv doqc, dorh mingh daanh gorngv se ninh mbuo naaic jaav? Yie hiuv duqv meih zoux haaix nyungc gorngv naaic nyei. Meih zoux Tin-Hungh nyei gong naaic weic meih zoux weic meih ganh. Meih maiv zeiz zoux weic Tin-Hungh. Meih oix zoux weic meih ganh duqv mengh dauh. Meih oix zoux, meih oix cuotv mingh nduov ganh dauh liuz aeqv, mv dungx sienx wuov nyungc jiu-baang liuz daaih sienx meih liuz meih duqv mienh camv liuz meih duqv mengh dauh. Naaic meih zuqc ndortv deic nyuoqc. Da'faanh meih hnangv naaic zoux naaic, meih zuqc ndortv deix nyuoqc weic zuqc Lucifer yiem gu'nguaaic tin-dorngh zuqc ndortv njiec deic nyuoqc. Taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh zorqv ninh zoi njiec douz-koiv naaic, weic laaix mauv ninh ganh nyei mengh dauh, weic laaix ceng-hlo zoux maux. Meih maiv oix ndortv deic nyuoqc, maiv oix ndortv douz-koiv naaic, meih mingh zunh doz naaic maiv dungx dorh ganh dauh mingh gorngv doqc. Meih haiz nyei saah? Maiv dungx bingx. Meih hnamv jienv meih bingx duqv mbueiz. Meih cuotv mingh zunh nyei, meih gorngv nyei naaic, ih ziex hnoi hnangv buangv lungh ndiev nzengc, mienh haiz nzengc mi'aqv. Da'faanh meih zien-zien benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei kuv mienh, benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, meih mingh zunh doz naaic, maiv dungx dorh ganh norm jiu-baang fai ganh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh gorngv doqc bun ganh deix mienh muangx. Jangx jienv, yie maiv zeiz hemx meih. Naaiv yie gorngv mbuox meih, oix zuqc tiuv meih nyei ziangh maengc, oix zuqc benx domh mienh. Ih jaax nyei lungh ndiev yie buatc maaih zoux fin-saeng nyei mienh mv baac hnangv Tin-Hungh ceix fuqv. Meih cuotv mingh zoux naaic zoux Tin-Hungh nyei gong, gorngv Tin-Hungh nyei waac. Maiv dungx zoux maux. Yie buatc ih zanc nyei fin-saeng naaic, Ging-Sou zungv maiv gaengh hiuv camv mv baac hiuv deix dien hnangv. Mv baac maux gorx daic aqv. Maaih deix zunh doz mienh zungv jiu-baang gu'nyuoz naaic haaix dauh jomc wuov deix naaic, ninh mbuo mangc mv faaux mueic, ninh mbuo maiv taaih. Yie buatc ih zanc yie hiuv duqv maaih i norm deic-bung, yie mv gorngv mbuox. Haaix norm deic-bung yie mv gorngv, mv baac yie hiuv duqv maaih i norm deic-bung nyei fin-saeng naaic zoux maux, mauv zinh mauv nyaanh, oix zunh doz daaih liuz, jiu-baang mienh naaic oix zuqc bun nyaanh. Se gorngv haaix dauh jomc ga'naanh mv bun nyaanh nor, ninh mbuo mangc mv faaux mueic. Qiemx zuqc daux gaux ninh mbuo zungv mv tengx. Ga'naanh nyei mienh nor heuc jiu-baang mienh muoz mingh ninh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix nor, mingh camv taux naaiv biaa dauh siec dauh hnangv. Mv baac mbuo mangc wuov kuh yiem kuh nyanc nyei mienh, maaih deix zinh nyaanh nyei mienh nor, mbuo mangc ninh mbuo mbuox gorngv heuc jiu-baang mienh muoz doic daaih nyei biauv zoux leiz-baaix oc nor, mingh taux naaic biauv yaac yiem mv njiec, lorz mv duqv dorngx zueiz. Naaic zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv naaic. Doh naanc mienh, ga'naanh mienh jomc wuov deix nor, tov heuc mingh ninh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix nor, meih mbuo maiv mingh. Maaih deix naaic fin-saeng zungv mv mingh liuz, heuc dauh gu'nyuoz nyei gong-mienh mingh hnangv. Naaic Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor. Yie gorngv nzunc, yie aengx gorngv nzunc. Gorngv taux yie nyei seix jiex, haaix dauh, mv gunv zoux fin-saeng mv zoux fin-saeng yaac baac, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic haaix dauh zoux maux, mangc mienh jomc mienh mv faaux mueic, m'dauh naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei kuv mienh. Muoz-doic aah, Ging-Sou gorngv, mbuo zunh naaic mbuo youh lungh ndiev zunh Tin-Hungh nyei doz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv meih tengx butv-zoih mienh maah, butv-zoih mienh naaic meih laaic duqv gorngv ninh mbuo longx haic bun meih, meih maaih zinh maaih nyaanh bun ninh mbuo nor, ninh mbuo duqv wuov norm ziangh hoc naaic, caux meih doix hmien wuov norm ziangh hoc nor, njiec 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 gorngv waac longx nyei lorqc. Mv baac meih mv maaih zinh nyaanh bun ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo caux meih zoux doic nyei. Butv-zoih mienh naaic, butv-zoih mienh naaic meih jomc ga'naanh naaic, ninh mbuo hnamv meih nyei, meih hnamv daaih ninh mbuo taaih meih nyei. Zoux fin-saeng nyei mienh aah, yie oix gorngv mbuox meih, taaih meih nyei mienh naaic ga'naaiv-hngongx caux mienh jomc mienh taaih meih. Yiem meih nyei jiu-baang gu'nyuoz mv baac butv-zoih mienh naaic nor, lauh deix naaic ninh caux meih doix-dekc mv zeiz? Butv-zoih mienh guai diqv dien wuov deix naaic, dih hnoi naaic yietv lauh deix nor ninh nzaeng hlo zoux, ninh oix ndiqv meih cuotv mv zeiz? Hnangv naaic yie mbuox meih oix zuqc hnamv mienh jomc mienh, korv-lienh mienh hngongx mienh, taaih yaac tengx doh naanc mienh. Mv zeiz zoux maux. Mv zeiz zoux maux. Zoux fin-saeng nyei mienh naaic maiv zeiz Tin-Hungh ginv meih daaih, maiv zeiz heuc meih zoux maux. Tin-Hungh ginv meih daaih zoux njang. Njang naaic haaix nyungc? Njang naaic mangc mienh mv faaux mueic. Njang naaic gorngv doqc mienh. Njang naaic dorh ganh norm jiu-baang mingh daanh. Njang naaic dorh ganh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh gorngv doqc, naaic zoux njang orqc. Meih hnamv daaih naaic njang. Njang mv zeiz hnangv naaic. Njang naaic korv-lienh mienh jomc mienh. Njang naaic tengx ga'naanh mienh. Njang naaic mv mangc faix mienh hngongx mienh. Njang naaic mv daanh yaac mv mangc faix, mv mangc aiv wuov ziangh daaih mv maaih jaax zeiv nyei mienh. Mbuo gorngv mv nzueic maah. Yie gorngv, weic zuqc yie haiz maaih camv haic, za'gengh maaih camv haic. Yie mv gorngv Janx, yie gorngv mbuo mienh. Mbuo mienh maaih camv haic. Gorngv ninh mbuo mingh youh lungh ndiev zunh doz, dorh mienh mingh gorngv doqc, dorh ganh norm jiu-baang mingh daanh. Nziang hnyangx yie gorngv deix leih mv go, yie zunh norm doz daaih leih mv go dongh ih zanc deix waac. Liuz, maaih dauh youz yiem Việt Nam deic-bung, ninh heuc daaih caux yie gorngv waac. Ninh gorngv mbuox yie, Fin-saeng aah, meih gorngv deix waac naaic, yie mbuo naaiv haiz naaic yietc zungv naaic yiem meih mbuo Meiv Guoqv nyei mienh zoux cuotv daaih. Meih mbuo Meiv Guoqv nyei mienh mingh youh lungh ndiev, mv zunh Tin-Hungh nyei doz, dorh ganh norm jiu-baang mingh gorngv doqc naaic yietc zungv yiem meih mbuo Meiv Guoqv nyei gorn cuotv daaih nor. Naaiv dauh youz yiem Việt Nam deic-bung ninh hnangv naaic gorngv mbuox yie. Yie mv hiuv duqv gorngv naaic zien fai mv zien, yie mv hiuv. Mv baac yiem naaiv mingh, yie mv nzunc nor yie gorngv jienv mbuox Ucom nyei mienh, fai dongh hnyouv gorn nyei mienh, meih mbuo naaic maiv zeiz dauh dauh naaic dunh yunh nzengc, yaac maiv zeiz dauh dauh naaic sienx longx nzengc, yaac maiv zeiz dauh dauh naaic zuqc nzengc. Ucom nyei mienh yaac maaih dorngc, dongh hnyouv gorn nyei mienh yaac maaih dorngc, Baptist yaac maaih dorngc, Pentecostal yaac maaih dorngc, yaac maaih zuqc. Hnangv naaic mbuo mv dungx zoux maux, mv dungx dorh ganh dauh mingh gorngv doqc. Muoz-doic aah, meih mbuo zoux baeqc fingx yiem jiu-baang nyei mienh haaix dauh haiz liuz, gunv juix mingh bun meih mbuo nyei fin-saeng muangx dongh ih zanc yie zunh mv deix doz, maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo oix zuqc taaih meih mbuo nyei fin-saeng, oix zuqc hnamv ninh nyei. Mv baac ih zanc yie gorngv mv deix waac naaiv zien waac, meih mbuo fungx mingh bun meih mbuo nyei fin-saeng muangx, maiv dungx gamh nziex ninh. Mbuo taaih ninh nyei, mbuo hnamv ninh nyei, mv baac mv dungx gamh nziex ninh. Ninh maiv zeiz Tin-Hungh. Juix oc. Juix buangv nzengc norm-norm jiu-baang dongh ih zanc yie gorngv mv deix waac. Juix bun nzengc norm-norm gorn nyei mienh muangx, bun ninh mbuo hlo daaih benx domh mienh, bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc zien leiz hnangv haaix nor. Se gorngv meih mbuo maiv juix mingh bun naaic deix zunh doz mienh muangx nor, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorngc ndongc haaix. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv naaic dorngc ndongc haaix go, ninh mbuo mv hiuv, kungx laaic gorngv ninh mbuo zuqc hnangv. Mv baac meih mbuo juix ih zanc yie mv deix waac bun ninh mbuo muangx liuz, yie sienx gorngv ninh mbuo m'zing nqoi daaih benx domh mienh, hlo daaih liuz zunh zien leiz, zunh Tin-Hungh nyei zien doz. Maiv zeiz benx Saadaan dorh mienh mingh gorngv benx waac-huv naaic, mv zeiz. Maiv horpc zuqc zoux m'deix naaic. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh duqv haiz, duqv muangx, duqv mangc. Haaix dauh haih ei jienv zoux, lomh nzoih ei jienv zoux. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, yiem daaih oix zuqc hnoi-hnoi muonz-muonz naaiv borngz jienv yiem weic zoux horpc nyei jauv. Hiuang orqv wuov dauh wuov naaic ninh daaih hnoi-hnoi daav za'eix daaih oix zoux bun meih dorngc, zoux bun meih ndorpc, zoux bun meih mau njiec, zoux bun meih suei. Hnangv naaic, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc mbuo. Singx Lingh oix tengx jienv meih mbuo dauh dauh. Singx Lingh oix tengx jienv meih mbuo mouz mienh maaih qaqv henv, haih daux gaux zorc baengc, haih zunc mienv cuotv, maiv dungx gamh nziex. Singx Lingh yiem jienv meih mbuo naaic maiv dungx gamh nziex baengc. Maaih deix mienh gorngv, O, nyungc baengc naaic mbuo mv duqv mingh fatv, haih jiex mienh nyei oc nor. Yie nor, yie gorngv, O, Tin-Hungh bun yie wuov deix qaqv wuov cuotv mingh zorc naaic dauh mienh. Yie corc mingh fatv nyei, mingh maan ninh. Yie corc mingh qam jienv ninh. Wuov ndorm janx-jomc, ninh mbuo gorngv bueix jouh ndiev wuov deix janx-jomc wuov maaih deix naaic, ninh mbuo buoz-zaux naaic huv nzengc, buoz-zaux huv njaix nzengc, sin yaac huv njaix nzengc, la'hopv gorx. Mienh naaic gamh nziex daic mv mingh fatv ninh mbuo. Mv baac yie mingh qam ninh mbuo, yie mingh caux ninh mbuo nanv buoz. Weic zuqc yie yiem nyei hnyouv gorngv Tin-Hungh bun yie wuov deix qaqv wuov yiem yie cuotv mingh zorc naaic dauh mienh. Hnangv naaic liuz ninh nyei baengc mv haih jiex mbuo. Tin-Hungh bun ziangx qaqv Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun meih sienx Yesu nyei mienh maaih qaqv daux gaux zorc baengc. Maiv dungx gamh nziex, maiv dungx muangx mienh gorngv, O, Ging-Sou gorngv mbuo haih daux gaux zorc baengc, mv baac maaih deix naaic yiem mienv daaih. Haaix dauh heuc meih dengv mienv nyei mbuox laeh? Haaix dauh heuc meih heuc Lucifer tengx meih laeh? Ging-Sou mv zeiz heuc meih dengv Lucifer nyei mbuox daux gaux mv zeiz. Ninh gorngv se maaih mienh yiem Matv^taai Sou orqc, ninh gorngv taux heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, mv zeiz dauh dauh duqv mingh Tin-Hungh nyei guoqv orqc. Ga'ndiev ninh gorngv, wuov deix mienh daaih gorngv se yie mbuo dengv meih nyei mbuox zoux mbuoqc horngh nyei sic, zunc mienv cuotv orqc, daux gaux zorc baengc orqc. Liuz Ziouv Yesu Giduc gorngv, Yie mv hiuv duqv mbuo mienh waaic mienh, biaux nqoi nor. Maaih mienh camv haic dorh mv yiemc Ging-Sou daaih gorngv haeqv meih mbuo za'naaic gamh nziex mv daux gaux. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou gorngv nyei waac naaic, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Mbuo mv dungx gamh nziex mienh gorngv. Mbuo daux gaux zorc baengc zunc mienv cuotv naaic, hnangv haaix nor oix zuqc gamh nziex dieh dauh daanh mbuo? Mv dungx gamh nziex, gunv zoux jienv mingh. Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun meih maaih qaqv zunc mienv cuotv. Meih mbuo lorz buatc Ging-Sou nyei waac, Yesu Giduc gorngv nyei waac yiem haaix norm dorngx nor, yie tov meih mbuo gorngv mbuox yie oc. Yesu gorngv se, O, yie daaih naaiv baamh gen weic bun meih mbuo oix zuqc butv baengc, weic bun Saadaan nyau jienv meih mbuo, weic bun Saadaan zeix meih mbuo nor. Se gorngv meih mbuo lorz buatc Yesu Giduc gorngv nyungc waac nor, tov mbuox yie oc. Mv baac yie buatc nor, yie buatc gorngv Yesu Giduc daaih weic njoux mbuo. Haaix dauh hmien hmien daaih lorz ninh, ninh oix zorc longx wuov dauh nor. Zeiz saah? Maaih deix gorngv, O, Yesu haih zoux hnangv, mbuo mv haih zoux lorqc. Hnangv naaic nor meih mv zeiz Yesu nyei buonc. Meih gorngv Yesu Giduc haih zoux hnangv, mbuo mv haih zoux naaic, hnangv nor naaic meih mv zeiz Yesu nyei buonc aqv. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Taux wuov hnoi meih mbuo hiuv duqv yie yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, meih mbuo yaac yiem yie gu'nyuoz, yie yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Zaangc Diex Tin-Hungh paaiv dauh dauh Singx Lingh oix yiem meih mbuo gu'nyuoz. Da'yietv Yo^han da'4 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, Yiem meih gu'nyuoz dauh se gauh hlo jiex yiem baamh gen wuov dauh. Maaih deix mienh mbuox yie, ninh mbuo ga'sie, O, deix Ging-Sou nyei waac naaic gorngv Yesu nyei sai-gorx hnangv lorqc nor. Hnangv naaic meih yaac mv zeiz Yesu nyei sai-gorx, meih yaac mv zeiz Yesu nyei baeqc fingx. Hnangv naaic meih yaac sienx mv lamh longc aqv. Mv baac yie oix gorngv mbuox meih, meih maaih qaqv nyei. Tin-Hungh bun ziangx qaqv meih nyei. Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh bun jienv qaqv meih aqv. Liuz yiem meih ganh haih longc fai mv haih longc hnangv nor hnangv. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zuangx mienh muoz. Tov mienh muoz juix ih zanc yie mv deix waac mingh bun mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv yie mv zeiz dapv bieqc YouTube. Liuz meih mbuo juix yie yaac mv duqv nyaanh lorqc. Hnangv maaih deix mienh naaic, ninh mbuo zoux daaih dapv bieqc YouTube nor, mbuo juix jienv mingh nor, mienh mangc camv jienv faaux nor, yie haih duqv nyaanh. Mv baac naaiv yie mv zeiz dapv YouTube, naaiv yie dapv bieqc Facebook hnangv. Mbuo juix buangv lungh ndiev yie yaac mv duqv yietc norm zinh. Mv baac yie mbuox mbuo juix, juix weic tengx mienh duqv longx. Mv zeiz tengx yie, weic tengx mienh duqv longx. Aeqv, meih haiz liuz, m'nziex yaac haih tengx duqv meih duqv longx mv bei. Tin-Hungh ceix fuqv oc, muoz-doic aac, Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn, ceix qaqv. Yiem naaiv mingh meih jiez sin daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic, dengv Yesu nyei mbuox, zunc mienv cuotv, daux gaux zorc baengc, janx-daic zuov zuqc nangh. Yie gorngv jiex zingh ginx mbuox meih mbuo haiz jiex nyei. Tin-Hungh za'gengh longc yie nyei buoz ken janx-daic nangh daaih. Maaih nyei, za'gengh maaih nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi Yesu Giduc ziangh jienv nyei. M'daaih douz dauh Tin-Hungh yietc liuz mv goiv yienc. Aamen. Laengz zingh.